Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao, ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk sik jorani Kokborok koktwmarok wngkha. Tini pharsalni simi phil 13 Tripura haste Bidhan Sabhani puila adhibeshon chengjakha. Phil 13 Bidhan Sabha chongmari wngmani yagulo puila adhibeshon haste pharni kok narwkmani bisingtwi chengwi rwjakha phasalo. देश के आम विधानसभा चुनाव के दौरान पुरुष मतदाताओं के तुलना में लगभग 3% अधिक महिला मतदाताओं ने मतदान में भाग लिया। यह भी उल्लेखनीय है कि इस प्रतिष्ठित सदन में आठ सदस्य महिलाएं हैं। मैं भारत सरकार को 20 अध्याय से नरेंद्र चंद्र देव वर्मा को राष्ट्र स्वर्गीय हार्दिक देव वर्मा को प्रदान करने के लिए हार्दिक धन्यवाद देता हूँ। मैं उनके निधन पर ज्यादा शोक व्यक्त कर रहा हूँ। भारत के आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन में मुख्यमंत्री प्रोफेसर डॉक्टर माणिक साहा जी के नेतृत्व में सरकार त्रिपुरा को नई ऊंचाई पर ले जाने के लिए प्रतिबद्ध है। इसके अतिरिक्त शेष भाषण पढ़ा हुआ मान लिया जाए। अंत में मैं आपको और प्रदेश की जनता को पुनः शुभकामनाएं और बधाई देकर अपना भाषण समाप्त करता हूँ। जय हिंद। Tini March talni 24 salmari pharsalo taklaini Bidhan Sabha chongmarini speaker ni achukthaini bagwi vote rwlaikha. March talni 24 salmari phasalo raida kerong rwgwi chengsagwi rwjakha phil 13 Bidhan Sabhani puila adhibeshon. O salo protem speaker Binoy Bhushan Das panda eba adhibeshon chengwi rwkha. Puilani salo vote ni bisingtwi speaker chongnani samung bwtang yago najakha. Saklaimung rwkha protem speaker. Chengmani yagulono Tipra Mothani MLAs rok adhibeshon yakarwi ongkhorwi thangkha. Koksilchamung wngkha kebengnai bodol Tipra Mothani wngwi achukthai thiti kwrwi haini bagwino borok walk out khailaikha. Aboni yagulo chongjak jora rwgwino Bidhan Sabhani adongrok vote rwlaikha. Vote chengmani paithago protem speaker Binoy Bhushan Das adhibeshonni kok narwkthani bo saka, jotoi khorok bachi chuku vote rwnai raida kerong rwgwi. Aboni bisingo vote rwthani o vote rwkha khorok 46. Aboni bisingo khorok 32 vote mankha BJP ni speaker Biswabandhu Sen tei khorok 14 vote mankha kebengnai bodolni adong chongmari o batainai Gopal Rai. O chongmarini wngkhari nungmani yagulo Biswabandhu Sen no speaker swnamwi kubun adongrok achukthaio achuk rwkha. Bidhan Sabhani adhibeshonno achukthani, achukthai borom rwjakya hwnwi kok tisathani sak nangya khlaijakma bai Bidhan Sabha kokchap nokni ongkhorwi phaikha MLA Animesh Debbarma. Phil 13 Bidhan Sabhani speaker chongnani bagwi chongmari chengwi rwjakmani, aro BJP, CPIM khobwi Congress bodolni MLAs rok vote rwphano Tipra Motha bodolni MLA rok hwnkhe vote rwliya ongkhor thangkha. Nainai bidi chini mangpili o. 24 মার্চ থেকে 5ই এপ্রিল পর্যন্ত চলবে 41তম আগরতলা বইমেলা। হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে আয়োজিত এই ঐতিহ্যবাহী মেলায় 24 মার্চ থেকে 5ই এপ্রিল এই 13 দিন পুস্তকপ্রেমীদের যাতায়াতের সুবিধার্থে থাকবে বিনামূল্যে বাস পরিষেবা। মেলায় যাবার জন্য বাস ছাড়বে রাধানগর bus stand, Chandrapur motor stand এবং রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের সামনে থেকে। সব বাস বটতলা নাগেরজোলা হয়ে মেলা প্রাঙ্গণে যাবে। ফেরার পথে মেলা প্রাঙ্গণ থেকে বাস নাগেরজোলা বটতলা হয়ে রাধানগর bus stand, Chandrapur motor stand এবং রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের সামনে ফিরবে। বাস পরিষেবা প্রতিদিন দুপুর 1টা 30 মিনিট থেকে রাত 9টা 30 মিনিট পর্যন্ত থাকবে। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। Tini phasalo Salthang thana tei Salka thanani luajimung bai Agartala Kasarpati tei Botolao khorokbrwi phekjaknai manwi phalnairokno romkha police. Salthang thana tei Salka thanani luajimung bai kwthaui Agartala ni Kasarpatti tei Bortola amchaio bwrwi khoroksa khobwi khorokbrwi brown sugar tei yaba tablet phalnairokno romkha police. Logi bike khongnwibo romjakha. Manjakma phekjaknai manwirokni hatio rang morok kaono khok 61 hwnwi sakha bwkhakse police tangphang Ajoy Kumar Das. Kokborok subject no Roman script bai swinani sanwi Tripura Assembly gate bwskango thangwi khorang tisawi khaduma phunukha TSF. Bisi bisi romwi o hani bwsa Tiprasarokni mani kok, Kokborokno twiwi thwngrwng thwnglai tongmani jarwi kisik kwpla wngsukha mani kok. Jani je muchungtwi uansugtwino hanang pinang khlai tongmani tabukbo thakmung kwrwikho. Jani ja mani kokno sanani, swinani, swrwngnani, jani ja muchungtwi, phiyaba kheto bari khe ani maisli sarna khe kubuni sakni mani kokno sakni muchungtwi swina sana sep seplajagwi tongkha. Kwbangkuk Tiprasarok tei rwngnogo swrwngnairok Kokborokno Roman swithai bai swinani chajago. Kokborok swithai hamkani bagwi 2004 bisio Upojati Bhasha Commission swnamwi committee bo khajakkha. Juda juda rwngmotha khobwi Tiprasarok juda juda lama twi Kokborokno Roman swithai bai swi rwnani sanmung tisa phano harpek bai ban thetwi mungsa khe mungsa jwngjal achai rwui dera rwui tongkha. Abo haino mangpili kasakha laithangni kisa sal swkangni TBSE bai naikoljak board amjokmungo bo. O patimano sejaui phasalo haste kokchap nok bwskango placard twiwi tong kwchangni bisingtwi khorang tisakha TSF. Pandano twi GS John Debbarma saka, Kokborokno Roman swithai bai swikhe saboni allergy wng? Allergy wngjaknairokno treatment rwna bagwino o choba. Waire wai Kokborok swithaino twi jwngjal wngmano srai srai khlaina khorang tisajak phano mungsa khe mungsa jwngjal phunugwi tongo. Haini bagwi khorang tisana nangkha hwnwi sawi khna rwkha GS. Bono karwi bo thangwi manjakha President Bishu Debbarma khobwi kubuni TSF ni adongrok. Tripura gwnangwi jotono saimano, Roman script ni bagwi aswk bisi romwi phaikha, TSF rok tai joto dophani borok rok o andolon khai phaimani. Chwng nukha tak phano o Roman script ni twi chwng choba khlai tongkho. Norok saimano je 17 tarikh o exam o tamo kha Tripura board ni exam o, 12 by 10 ni exam o. Tripura board o chwng thangkha, chwng agi bo bongno memorandum rijak. Question paper Roman script bai set khai di, Bengali bai set khlai di hinwi. Kintu borok abono latest khe naharu. Naidi, chwng borok tabuk dusa dusi rwlai tongo. Chwng aphuru bo saka. Sob dusa dusi minister rok, borok kiching borok. Tripura board dus ri tongo, Tripura board bo dus rwo, Kokborok department no, Kokborok and other minority language department dus rwo, borok bo dus rwo. Gabon tabuk tamo wngkha khe, o Roman script bai sinai siya bo chini choice, chini itsa, chwng o Tiprasa rokni daityo chwng application rwnani Kokborok, Kokborok script Ridi khe norok rida naikha. Chwng rwo, baksa jaga accept khaio, khaiya wngya. Top khe problem khe chwng to naiman Roman script, Roman script bai. Chwng Roman script bai sinani chini daityo chwng amo sinai. Amo chini daityo amo chwng tabuk o demand khaikya. Chwng choba choli thanai abo. Abo same nani Samacharan Tripura Bhasha Commission, the Script Selection Committee, chongjaga Pabitra Sarkarni Bhasha Committee o naikha khe, aro report o tam nukba. Majority jara Kokborok sanai speaking people, borokni demand khe Roman script. Hinkhe amo to proshno phaiya je Tiprasa rok Bangla naio hinwi, amo to phaiya. Majority se Roman script, so Roman script chengna nangnai. Roman script bai ma thepanai, karon Bengali script bai bo sidi, Roman script bai bo sidi. Ar tam problem tongo bongni khe. Na bong thani allergy tongo, je Roman script no use khlai yang nani, bong thani ruk tongo. Ar ruk no treat khlainani bai no chwng tini aro bathajak. Chwng bwsak sori hamya wngkha khe bithi dao doctor ni ro, chwng tini bongni doctor. Chwng bono right treatment rwna nango. Chwng thanai o agini Chief Minister no appointment sanjak, bo riya. Tini chwng oro assembly saimano. Tini assembly ni tini puila sal. O salo chwng government no abono phunuknai je o demand no fulfill khaisak. Omo suru si chini andolon. Andolon tei kotor wngnai. Amo borok saimana wngthung. John Debbarma, TSF ni General Secretary. Tai sab sabo phaikha? Chini oro chini President tongo TSF ni, tai Town Committee ni President tongo, Vice President tongo, TSF joto Central Leader tongo, tai division ni leader rok tongbaio. Bwswk somoi rok tongnai norok oro je malai aswk da tongnai? Chwng oro tini chini demonstration display khlaio, chwng oro chini placards, banner rokno. Aboni pore borok session chemani pore chwng thanai, chini andolon bwskango tei kotor wngnai. Tini bwswk jora twi tongnai hinwi norok solution mane bahai nongkhornani uansuk norok? Solution je wngya sak norok to kok sana nangnai ble. Tini just kaisa mo demonstration, borok saima nangthung, chini andolon tini suru si, chengnai omo khe chengwi thangmani si, bwskango tei chengnai. বিজ্ঞপ্তি, assessment year অথবা financial year 2022-এর জন্য ST pre matric এবং post matric scholarship পাওয়ার জন্য আবেদন করার জন্য ত্রিপুরায় স্থায়ীভাবে বসবাসকারী এবং রাজ্যের অভ্যন্তরে এবং বাইরে পড়াশোনা করা সমস্ত সংশ্লিষ্ট প্রতিষ্ঠান এবং এসটি ছাত্রদের তথ্যের জন্য বিজ্ঞপ্তি জারি করা হয়েছে। 2022 এবং 23 ন্যাশনাল স্কলারশিপ পোর্টালের মাধ্যমে নির্ধারিত সময়সীমা এনএসপিতে আবেদন জমা অথবা পুনরায় জমা এবং যাচাইকরণের জন্য বর্ধিত scholarship.gov.in সারণীতে দেওয়া হয়েছে। প্রাক ম্যাট্রিক অথবা প্রি ম্যাট্রিক নবম এবং দশম শ্রেণীর বৃত্তি পুনরায় জমা এবং যাচাইকরণ বর্ধিত তারিখ অথবা সময়রেখা। এসটি শিক্ষার্থীদের আবেদন জমা অথবা নিবন্ধন 3রা এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। ইনস্টিটিউট স্তর আইএনও যাচাইকরণ অথবা পূর্ণ যাচাইকরণ ত্রুটিপূর্ণ আবেদন 5ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। জেলা স্তর ডিএনও যাচাইকরণ 11ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। রাজ্য স্তরের যাচাইকরণ অথবা অনুমোদন 15ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। পোস্ট ম্যাট্রিক বৃত্তি এসটি ছাত্রদের দ্বারা আবেদন জমা অথবা পুনরায় জমা দেওয়া 3রা এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। ইনস্টিটিউট স্তর আইএনও যাচাইকরণ অথবা পূর্ণ যাচাইকরণ ত্রুটিপূর্ণ আবেদন 5ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। জেলা স্তর ডিএনও যাচাইকরণ 11ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। রাজ্য স্তরের যাচাইকরণ অথবা অনুমোদন 15ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। অন্যান্য শর্তাবলী অপরিবর্তিত থাকবে। এই বিজ্ঞপ্তিটি সমস্ত সংশ্লিষ্ট প্রতিষ্ঠানের প্রধান অথবা অধ্যক্ষ অথবা জেলা কল্যাণ আধিকারিক অথবা জেলা শিক্ষা অফিসার এবং মহকুমা কল্যাণ আধিকারিকদের দ্বারা ছাত্রদের নজরে আনতে হবে। সংশ্লিষ্ট জেলা নোডাল আধিকারিকদের ডিএনও এতদ্বারা সংশ্লিষ্ট ইনস্টিটিউট নোডাল অফিসারদের আইএনও বা ছাত্রদের national scholarship portal NSP এর মাধ্যমে তাদের আবেদন জমা দিতে অথবা পুনরায় জমা দেওয়ার জন্য এবং তাদের রাজ্যের বাইরে অধ্যয়নরত ছাত্রদের কঠোরভাবে জমা দেওয়ার জন্য নির্দেশ দেওয়া হয়েছে। সংশ্লিষ্টদের কাছে নথির অনুলিপি এনএসপিতে আপলোড করা। জেলা শিক্ষা অফিসার ডিইও অথবা ডিএনও নির্ধারিত তারিখ অথবা সময়ের মধ্যে আদিবাসী কল্যাণ সংশ্লিষ্ট ডিএনওএস অথবা আইএনওএস অথবা ছাত্ররা তা করতে ব্যর্থ হলে বিভাগ দায়ী থাকবে না। উপরোক্ত কাজটি উপরে টেবিলে উল্লেখিত নির্ধারিত তারিখ অথবা সময়ের মধ্যে শিক্ষার্থীর দ্বারা অনুসরণ করা পদক্ষেপ। 1, এনএসপিতে এসটি ছাত্রদের দ্বারা আবেদন জমা অথবা নিবন্ধন অথবা ত্রুটিপূর্ণ আবেদন পুনরায় জমা দেওয়া। 2, এনএসপিতে ইনস্টিটিউট স্তরে অনলাইন যাচাই অথবা পুনরায় যাচাই করুন। 3, সংশ্লিষ্ট জেলা শিক্ষা অফিসে রাজ্যের বাইরে অধ্যয়নরত শিক্ষার্থীদের দ্বারা সমস্ত প্রয়োজনীয় নথির hard copy upload করা হয়েছে তা জমা দিন। পরিচালনায় উপজাতি কল্যাণ মন্ত্রণালয়, ত্রিপুরা সরকার। Hejamara RD block ni bising khobjak twisamung kwrwi ADC village amchaini Molindro Debbarma tei Indrorani Debbarma tongthai nok kwrwi wngma bai nok khungsa tangwi rwnani bagwi haphangni thani chubachu sankha. Hejamara RD block ni bising khobjak twisamung kwrwi ADC village amchaio tongwi tongnai takhuk Molindro Debbarma tei bukhuk Indrorani Debbarmani nukhung khusathai kwlaio thangnai bisi 25 romwi Bamfront eba yaksi bodol haphang khalang phano borok haphangni bwkhaktwi tongthaino khungsa phano swnamwi rwjakliya eba haphangni sepsap rwjakliya. Aboni yagulo IPFT BJP haphang bisikba laiwi haino hai 2023 bisio haphang khaka. Phiyaba tabukbo haphangni bwkhaktwi borokno tongthai nok khungsa phano swnamwi rwjakya kho. Wani swnamjak bera nogono tongwi tonglaio o nukhungni lukurok. Haphangni bwkhaktwi sepsap manani chukjak borok wngphano haphangni sepsapni phataro tonwi tongjago o nukhung. Borokni ration card simino tongo, abono karwi haphangni mungsa sep sap manya hwnwi saka bukhuk Indrorani Debbarma. Borokni sanmung wngkha borokno Pradhan Mantri Awas Yojana nok khungsa tangwi rwnani wngthung. Haphang tabuk tongmani nokbo watwi phaikhe bera nok twi twi siprawi tongnani thai kwrwi wngo. Aboni bagwino nok khungsa tang rwnani bagwi haphangni thani chubachu sankha. Bisi bisi romwi nongni omde hai khe nukhung kwbai khe chekni tong. Bisi bwswk romwi? Bisi bwswk apo nongno kiching kiching. O, obo sanung auto kwrwi kha. 6-7 bosor rok, 9 bosor rok, 10 bosor rok wngkha na. Eko oro rogo kotha rok bai tin kwrwi, nobar watwi phaiwi. Nobar watwi phaiwi kotha rok bai tin rok kwrwi wngwi. Hwnkhe eko hani eko motwi kheno bachai phaiwi. Haphangni theke kunu nok rok do mankha? Maya kho. Maya kho. No ration card rok to to? Ration card tongo. Tamo? BPL da na APL na Antyodaya? APL. Khoknwi jat kha. Oh. Antyodaya card ta na? Ne ajinai ke khoro bwswk tong? Nini kaisa. Nukhungo. Nini sai simi. Bwsa khe to kwbangma no hwnkhe tei ration card o bumung kaya kho wng tongkha ta. Ration card o nini chwraini bumung rok karjak ya kho? Kaya, karjak ya kho. Tamoni bagwi karjak ya wng tongsa? Abo khai eko ada rok ma bujak ya wng tongkha hwnkhe aswk ayang waisa, ayang waisa kwrwi borok ba chana bo kwbangma bwsa hwnkhe kulok ya. Chwrai emne nini nukhungo chwrai rok khoro bwswk tong? Khoroktham. Khoroktham ni bisingo khoro bwswk ni ration card? Kaisa phano se kaya kho. Kaisa phano kaya kho? Kaya kho. Amtwi hai khe ye karjak ya, hoitoba haphangni theke bahai khe sujug subida manai norok. Amtwi hai khe kagoj potor rokno sak thai rw khe bahai khe wngnai. Kagoj khai to tongo, hwnkhe Aadhaar simi bui jak ya wng tongkha ta. Hwnkhe ration card o bo bumung tisajak ya kho. Tisajak ya kho, kaisa ni khe tisakha, Aadhaar bo tongo. Norok chairman rok bai kok rok lam rok to salai kha. Saka samani no iko second batch o mano no ahai irai hwnwi no hwnkha ba. Tei tong khai khe hwnkha o hwnwi tongkha ta. Nini mung? Indra Rani. Indra Rani. Nini saini mung? Molindra. O kamini mung? Mokhari Mongol Sodar se. Mongol Sodar. Twisa Mungkwrwi ponchayat na? Miya sangrongsalni horo Sodor SDPO Ajoy Kumar Das khobwi Salthang thanani Naimwthang Ramthakur amchaio Sani Saha mungwi khoroksa phekjaknai manwi phalnaino romkha. Miya horo huijak koktwmani bisingtwi Sodor SDPO Ajoy Kumar Das khobwi Pochim thanani police Ramthakur Songho amchaini Sani Saha mungwi khoroksa siklano romkha. Bini thani kwbangma heroin yaba tablet khobwi kaisa pistol bo mankha. Tini o siklano dorbanogo tisajaknai tei kok swngphneknani bagwi remand sanjaknai hwnwi saka. সন্ধ্যেবেলা আপনাদের কাছে চারজন অভিযুক্ত আর কিছু নেশা সামগ্রী রাখা হয়েছিল। যেরকম আপনাদের বলা হয়েছে যে আমরা পুরো চেনটা তোলার চেষ্টা করব। আর শহরের যে নেটওয়ার্কটা আছে ড্রাগসের, এর মধ্যে আমরা চেষ্টা করবো যে আইডেন্টিফাই করে একদম বড় মাঠে। তো এটারই কন্টিনিউয়েশনের মধ্যে কালকে রাতভর রেড হয়েছে, একজন আসামি ধরা পড়েছে। এর মধ্যে নাম হচ্ছে সানি সাহা, সন অফ শ্রী বিকাশ সাহা, রামঠাকুর সংঘ, পূর্ব আগরতলা। ওনার থেকে কিছু পাওয়া গেছে। আর উনি যা নিচে কাজ করে, ওনার বাড়িতে রেড করে আমরা এই eight boxes total আমরা হেরোইন আর 1500টা ইয়াবা ট্যাবলেট আমরা ধরেছি। তাছাড়া পিস্তল একটা 9 এমএম, দুটো live round magazine সহ, এটা আমরা আটক করতে পেরেছি। আর কিছু ফোর হুইলার, এর মধ্যে এই পাওয়া গেছে এগুলো। আর এই এমটি কন্টেনার আর ওই প্যাকেট, মাংসের প্যাকেট রাখার যে সাবান বাক্স, এটা, আর একটা আর্টিগা গাড়ি ও। তো এখন আপাতত যেহেতু আমি বলছি যে এটা investigation still continue, আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করে আমরা রিমান্ড চাবো। তো total five accused এই কেসের মধ্যে যাচ্ছে, কিছু অ্যাবসকন্ডিং আছে, এটার উপরে কাজ চলছে। বাকি ডিটেলসগুলো, মানে পুরো নেটওয়ার্কটা মোটামুটি হাতে যদি আসে না, তো আমরাও পুরো নেটওয়ার্কটা মানে ডিসকভার করতে পারি। আর কিছু যদি সিজার থাকে, আরও যদি করতে পারি, তখন আপনাদের জানানো হবে। অবশ্য মূল কথাটা হচ্ছে যে আমরা এই টাউনের মধ্যে যেটা আছে, ওইটা ডিস্ট্রয় করার জন্য দু থানা, east and West থানা, মানে হচ্ছে কালকে রাতভর আইও হচ্ছে রঞ্জিত দাস, OC east, OC West, আমি সহ আমরা রাতভর কাজ করেছি। তো এই যে আপনারা যে এখন জানেন, চুরি, বাইক চুরি আর ড্রাগস, এই তিনটে আমাদের এখন মেজর সমস্যা। এই তিনটার মধ্যে আমরা প্রতিনিয়ত ডেইলি বেসিসে কাজ করছি। এর মধ্যে এটা এক স্টেপ, কালকেরই কেসের এটা কন্টিনিউশন হচ্ছে। এটা আরও কালকের কেসটাই আরও আমরা কন্টিনিউ করি, এবার চাইবো যে একদম গোড়া পর্যন্ত পৌঁছাবো। তো এর মধ্যে যদি কোনো আরও ডেভেলপমেন্ট হয়, আজকে যখনই হবে, আজ কালকে আপনাদের জানাবো। আমিষটা কি সানি সাহা থেকে উদ্ধার হয়েছে? আর যার বাড়ি থেকে রেড করে দিয়েছেন, ওনার এখন তদন্ত চলছে, ঠিক আছে? হ্যাঁ, তদন্ত চলছে, ঠিক আছে? এখন আপনাকে বলা আর্মসটা ওর কাছে? আর্মসটা সানি শাহর কাছে না, আর্মসটা সানি শাহ যার জন্য কাজ করে, ওনার বাড়ি থেকে আর্মস আর মেজর ম্যাটেরিয়াল ওনার বাড়ি থেকে পাওয়া। Kami amchai tongnai Tiprasarokni bagwi belaino koktwma kaham. Kaham rwng porinani, kuchuk rwng swrwngnani bagwi phataro thangwi, hakchalo thangwi swrwngna nangliya. Rang puisa biyalno twiwi khorok mihimnabo nangliya. Nini nok duglamni ganao no manthoknai kaham rwng swrwngnani sep. Mandwi Kairwi Don Bosco English Medium rwngnogo. Mandwi Don Bosco songchajakmani yakuni simi lai thangnai kisaswk bisi romwi madhyamik tei kuchuk madhyamikni final amchaimungrogo kaham wngkhari manwi record khlaiwi tabuk rwngnok mung kaham manwi tongo. 2019-20 bisi madhyamik amchaimung rwthani 100% pass khlai paikha. 2021 bisio khorok 24 swrwngnairok madhyamik amchaimungo achukmani, khorok 7 90%, khorok 10 80% tei khorok 6 70% mark manwi pass khlaikha. 2022 bisio bo khorok 31 amchaimungo achukha, aboni bisingo khorok 10 first division mankha, khorok 20 second division tei third division mankha khoroksa. Kuchuk madhyamik amchaimungo khorok 14 amchaimungo achukha, aboni bisingo khoroknwi first division tei khorok 11 second division, supplementary o tongo khoroksa. Abo hai kheno rwngnogo bisi bisi kaham result khlai tongo. Abo simiya rwng swrwngmani logi logi sakduk mangduk kaham tonna bagwi juda juda thwng bataimungbo thwng rwjago. Hukumu mukumu rwkjak rwchapmung mwsamung, buphang waphang kaiwi tongkhor kwkrwk tonnani swrwngnairokni bisingo sicharwmung pandabo khlaijago. Swrwngnairokni bagwi simiya swrwngwi paijak samung manyarokni bagwibo phwrwngwi ajinani sep kaham tongo. Kwtal recruitment twlangwi tongo maths, science, geography tei computer no twiwi. Nini rwngmung tongkhe chukmari post graduate ni logio B.Ed tongkhe o sep kaham nwngbo nawi mano. Nini koimung bwlai rohorna bagwi email twi kwrwngwi mano. Email wngkha dbsmandwi19@gmail.com. Rwngnogo swrwngwi kaham result khlaimani logi logi study tour rokbo twlangjagwi tongo. Teibo kaham koktwma wngkha swrwngna bagwi rang puisa bai biyal bai kasujagwi tongkhe bigra chukya nukhungrok wanana nangliya. Rang kisa baino tei EMI ni bisingtwibo porina sep naharwi mano. Haikhe tei tamoni lerwi tongsi, daktino chwngbai kwrwngdi. Bharat hapangni Khetro Prochar Montrok Agartala bedekni luajimung bai songchajak thanai March talni 21 salmarini simi Kailashaharni Unakoti Kalakshetro o chengjakha saltham romwi songchajak Azadi Ka Amrit Mahotsav no rwgwi mangpili phunukmani ter. Bwkha swlakjaknai, kha tongthok rwjaknai panda tei mokol khujaknai sokat yapharmung pandani bisingtwi mosonjakha saltham rwgwi songchajak mangpili phunukmung ter. Khursathai kwlaio bad haphangni Khetro Prochar Montrok Agartala bedekni luajimung bai March talni thangnai 21 salmarini simi Agartala Unukoti Kola Khetro o chengwi rwjakha saltham rwgwi Azadi Ka Amrit Mahotsav ni mangpili phunukmung ter. March talni 21 salmari o panda chengsa rwnai wngwi manjak phaikha Unukoti hangkor tangphang Doctor Bishal Kumar. Saltham rwgwi songchajak mangpili phunukmungo BSF ni bwkhaktwi borokni yak manwi silairok phunukjakha, aro kwbangma rwng swrwngnai tei sikla hodorok manjakmani kurum kuthum khe nukjakha. Bad ha kotor yongmani tongthokmungo Azadi Ka Amrit Mahotsav haphangni bwkhaktwi yapri sejakha. Kaiba beremno kitingwi Azadi Ka Amrit Mahotsav samung bwtang yago namani bad haphang paithakni salo phaimanjak phaikha bwkhakste tangphang Pradip Sarkar, yakchu bwkhakste tangphang Nobo Kumar Jamatia, Puro Porishodni Councillor Sikim Sinha khobwi Khetro Prochar tei Somprosaron Montrok Agartala bedekni adong Sudip Kor khobwi kubun adongrok. Bwkhakste tangphang Pradip Sarkar kokna thani o sakha, Khetro Prochar Agartala sakha tang bedekni adong tangphang Sudip Korni chubachu bai saktharmung bai aswk panda naithok khlai mankha, aboni bagwi bono kha kaham tei bolaimung yapharkha. Bwkhakste tangphang phainai salo bo Kailasaharo obo hai samung bwtang yago najaknai, aboni bagwi Agartala Khetro Prochar bedekno koimungbo yapharkha. Sokat yapharmung tei hukumu pandani bisingtwi saltham rwgwi mangpili phunukmung ter mosonwi rwjakha. Aro Agartala Khetro Somprocharok tang bedekni tangphang Sudipto Kor kokthumni bisingtwi dadak sidak wngwi sakha, Unukoti hangkor tangphang Doctor Bishal Kumar tei Kailasahar bwkhaksteni tangphang Pradip Sarkarni chubachu bai tei Kailasahar Press Club ni saktharmung bai saltham rwgwi mangpili phunukmung panda khobwi juda juda samung bwtang tong kwchangni bisingtwi mosonwi mankha, aboni bagwi kha kaham tei hambai yapharkha. কৈলাসহরের ঊনকোটি কলাক্ষেত্রতে আমাদের এই 3 দিনের এক্সিবিশন শুরু হয়েছিল। আমরা বেসিক্যালি ত্রিপুরা রাজ্যের সব জায়গাতেই আমরা এই এক্সিবিশন করে থাকি এবং কৈলাসহর দিয়ে হয়তো এই যাত্রাটা শুরু হলো বড় এক্সিবিশনের। আমাদের এক্সিবিশনগুলো মূলত হচ্ছে গিয়ে দেশের স্বাধীনতা সংগ্রামী যারা আছে ওদের উপরে। আমরা অনেক স্বাধীনতা সংগ্রামী আমরা পড়েছি, কিন্তু অনেক আনসাং হিরোজ আছে, আমরা যাদেরকে বলি আনসাং হিরোজ, যাদের ব্যাপারে আমরা হয়তো জানি না বা ওদেরকে অনেকেই আমরা চিনি না। আমাদের Ministry of Information Broadcasting, CVC এবং গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ার তরফ থেকে আজাদি কা অমৃত মহোৎসব শুরু হয়েছে। এই আজাদি কা অমৃত মহোৎসব 75 উইকসের একটা প্রোগ্রাম নিয়েছে ভারত সরকার। এই 75 উইকসের মধ্যে আমাদের যেটা মিনিস্ট্রি আছে, Ministry of Information and Broadcasting এর central bureau of communication যে ডিপার্টমেন্টটা আছে, ডিপার্টমেন্টটা আজাদি কা অমৃত মহোৎসবের উপরে বিভিন্ন ফটো এক্সিবিশন করছে যারা ফ্রিডম ফাইটার্স আছে তারার উপরে। তো মূলত মানে কৈলাসহরের এক্সিবিশনটা ছিল, 3 দিনব্যাপী এক্সিবিশনটা ছিল ফ্রিডম ফাইটার্সদের উপরে। আজ তো সমাপ্ত হলো। আজ এই প্রোগ্রামের সমাপ্তি হয়েছে। 3 দিনে আমরা ভালো সাড়া পেয়েছি কৈলাসহর থেকে। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে কৈলাসহরে আরও প্রোগ্রাম করার। বিএসএফ কি স্টল দিয়েছিল? বিএসএফ এখানে, যেরকম আমরা সবাই জানি, মানে এই ভারতের স্বাধীনতা, তার সাথে আমরা এই যে স্বাধীনতা এখনো অক্ষয় রাখতে পেরেছি, তার মধ্যে যেরকম প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর নতুন ভারতের যে স্বপ্নটা, বিভিন্ন রকমের ওয়েপন্স নতুন করে ভারত ডেভেলপ করছে। তো আমরা চাইছিলাম যে মানুষ যারা আছে, স্টুডেন্ট যারা আছে, সবাই দেখুক ভারত কীরকমভাবে ডেভেলপ করছে। তারই অঙ্গীকার হিসাবে বিএসএফ এখানে একটা আর্মস ডিসপ্লে করেছে এবং ভালো সাড়া পেয়েছে, মানুষ দেখে খুব খুশি হয়েছে। অনেকগুলো আছে যেরকম নতুন নতুন ওয়েপন্স যেগুলো বিএসএফ ডিপ্লয় করছে, ওইগুলো দেখিয়েছে। মূলত ভালো সাড়া পেয়েছি আমরা এখানে। এই 3 দিনের মধ্যে কি বসে আঁকো ছিল? 3 দিনের মধ্যে বসে আঁকো প্রতিযোগিতা ছিল। বসে আঁকোতে ভালোই অংশগ্রহণ হয়েছে। মূলত কি বিষয় ছিল বসে আঁকো? বসে আঁকো প্রতিযোগিতা বিষয়টা ছিল এই আজাদি কা অমৃত মহোৎসবের উপরেই, মানে থিমটা ছিল। দিনব্যাপী যে অনুষ্ঠান হচ্ছে, এটা খুবই একটা সুন্দর একটা এক্সিবিশন হয়েছে। ভারতের যে প্লাসি, ব্যাটল অফ প্লাসি থেকে 1947 পর্যন্ত যখন ভারত স্বাধীন হয়েছে, ওই হিস্টোরিক্যাল পিরিয়ডে যে যে important historical figure ছিলেন বা ইম্পর্টেন্ট হিস্টোরিক্যাল ইভেন্টসগুলি হয়েছিল, সেগুলিকেই আজকে মূলত এই 3 দিনব্যাপী এক্সিবিশনে হাইলাইট করা হয়েছে। পক্ষ থেকে আমরা একটা blood donation camp করেছিলাম। ওই অনুষ্ঠানে ওনাদের side by side ওনারা আমাদের সাথে কোঅপারেশন করেছেন, কোলাবোরেশন করেছেন এবং ওনাদেরও একটি বসে আঁকো কম্পিটিশন হয়েছে। আমাদের যে অনুষ্ঠানটা হয়েছে, সিবিসির যে অনুষ্ঠান হওয়ার ফলে, 3 দিন ব্যাপী অনুষ্ঠান হওয়ার ফলে একটা আলাদা একটা গতি পেয়েছে আমাদের যে ব্যক্তিগত, আমরা যে এসডিএম অফিস থেকে যে প্রোগ্রামটা করেছি। এছাড়াও যে এই ধরনের যে অনুষ্ঠান, যে এক্সিবিশন করা, রেয়ার ফটোগ্রাফির এক্সিবিশন করা, এগুলি করলে আমাদের যে ইয়ং জেনারেশন এবং যারা অনেক কিছু জানতে চায়, তাদের কাছে অনেক কিছু জানার আছে এই সমস্ত এক্সিবিশনগুলি। এছাড়াও যে এক্সিবিশন আছে, এখানে আর্মস অ্যান্ড ওয়েপন্সের যে শো হচ্ছে, এটাও বাচ্চা এবং ইয়ুথদের কাছে একটা দেখার বিষয়। তো আমি আবারও এত সুন্দর একটা কৈলাসহর সাব ডিভিশনে ঊনকোটি কলাক্ষেত্রে এত সুন্দর একটা প্রোগ্রাম করার জন্য আমি আবারও কর্তৃপক্ষকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আর এই ধরনের অনুষ্ঠান আমি ওনাদের কাছে আমি আবারও আবেদন রাখবো, এই ধরনের আপনারা যে এক্সিবিশন করেছেন আজাদি কা অমৃত মহোৎসবের উপরে, এই ধরনের অনুষ্ঠান যদি ভবিষ্যতে করতে চান, আমরা কৈলাসহরের বাসীর পক্ষ থেকে এবং অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের পক্ষ থেকে আমরা আপনাদেরকে কথা দিচ্ছি যে সব ধরনের প্রশাসনিক সহায়তা আমরা এগিয়ে দেবো এবং কোনো ধরনের সমস্যা হবে না। আমি আপনাদের কাছে আবারও একটা অনুরোধ রাখবো যে এখন যেহেতু এটা এক্সাম সিজন চলছে, স্টুডেন্টরা মাধ্যমিক 12 পরীক্ষা এবং কলেজের স্টুডেন্টরা, স্কুলের স্টুডেন্টরা পরীক্ষা নিয়ে ব্যস্ত, এই কারণে স্টুডেন্টের অ্যাটেন্ডেন্সটা একটু কম হয়েছে। যে সময়তে স্কুলের স্টুডেন্ট স্কুল বন্ধ থাকবে বা স্কুল সাধারণ চলাকালীন সময় যদি আপনারা করেন পরীক্ষা ছাড়া, তো এটা এই আপনারা যে অনুষ্ঠানটা করছেন, এটা আরো সবার কাছে আমরা গ্রাসরুট লেভেলে নিয়ে যেতে পারবো এবং আপনাদের যে এক্সিবিশনটা আরো সফল হবে। আর গতকালকে যে আমাদের blood Tabuk jorani Kokborok koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.